Bueno, hoy voy a hacer un drenaje y voy a enseñaros un punto de acupuntura para estimularlo y trabajar el óvalo facial, ¿vale? Porque lo que va a hacer es descargar los maseteros, porque la tensión en el masetero genera caída del rostro, ¿de acuerdo? Yo voy a utilizar para estimular el punto de acupuntura un estimulador de puntos de acupuntura facial. La que no tenga, esto se puede hacer si no tenéis en casa y lo queréis hacer, lo podéis hacer con un lápiz o con la punta de un pincel o incluso con las manos, ¿de acuerdo? Y vamos a trabajar el 6 de estómago. Lo vamos a hacer primero antes del drenaje, ¿vale? Vamos a trabajar el 6 de estómago, como he dicho, que es un punto que se utiliza mucho en la estética de la medicina tradicional china, porque es un punto que ayuda mucho al soporte y al óvalo facial. Sobre todo va muy bien para las personas que tienen bruxismo, que tienen mucha tensión, y esa tensión en el masetero hace que la piel cuelgue. Entonces abre también mucho el flujo del líquido de drenaje en el rostro y favorece mucho la eliminación del estancamiento, de esa sensación de piel caída, porque eso suele ser, aparte del músculo que esté cargado, suele ser también retención de líquido, ¿vale? Entonces vamos a arrancar para las que lo vais a hacer. Y para localizar el punto tenemos que apretar los dientes, así. Y al apretarlo, donde se hace más bulto es ahí. Justo está ya, justo en el hueso, ¿vale? ¿Lo tenéis localizado bien? ¿Se ve, no? Yo me voy a hacer con el estimulador, ¿eh? Lo podéis hacer si tenéis guasa con la punta de la guasa también. Entonces, busco, voy a hacer primero un lado y luego el otro. Cojo aire, suelto, presiono en el punto y realizo 15 círculos ascendentes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ahí me duele, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 y 15, vale. Mantengo unos segundos y suelto. Muy bien. Vale, vamos otra vez. Localizo el punto, cojo aire, suelto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 y 15. Vale, mantengo. Lo acompaño con la respiración. Otra respiración. Y suelto. Yo tenía dolor, ¿eh? Tenía dolor. Me voy a trabajar otra vez el punto. Vamos a hacer otros 15. Aprieto normal, María. Una presión media. Tienes que ejercer una presión media. ¿Vale? Venga, otra vez. Localizo el punto, cojo aire. Suelto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11, 12, 13, 14, 15, mantengo. Acompañamos con la respiración, otra vez. Y suelto. Muy bien, muy bien. Se va definiendo, ¿eh? Se va definiendo. Vale, vamos al otro lado. Busco el punto. Cuando lo localizo, cojo aire. Suelto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Mantengo un momento. Oh, qué dolor. Y suelto. ¿Veis cómo se va definiendo? Aquí lo tengo más definido que aquí. Venga, otra vez. Localizo el punto, cojo aire. Suelto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, mantengo. Acompaño con la respiración. Y soltamos. Muy bien. Y vamos a hacerlo otra vez. Vale. Localizo el punto. Cojo aire. Suelto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, mantengo. Respiramos, otra vez, cogemos aire. Mantengo unos segundos más. Y soltamos. Vale. Fenomenal. Sí, ¿eh? Es que si lo vas trabajando, se nota mucho. La acupuntura facial, en la estética, funciona súper bien. Y si se va trabajando, que hay puntos para todo el rostro, da muy buen resultado. De hecho, en la comunidad tenemos las clases de arquitectura del rostro, que es de simulación de puntos de acupuntura de todo el rostro, para el párpado caído, para los surcos, para labios, para elevar la ceja, para el pómulo, para la producción de colágeno, van súper bien. Muy bien, vamos a drenarnos. Yo me he puesto el aceite de caléndula. Esto es un punto suelto, ¿eh? Esto es la pieza de un puzzle. Pero luego hay puntos, muchos puntos para el rostro. Vale, vamos a empezar a drenar y vamos a dar la apertura al drenaje en términos. Es súper importante
que abramos el drenaje. Esto súper importante para que nos dé un buen resultado. ¿Duele, María? Cuando duele es porque hay tensión. Piensa que los maseteros es un músculo que se carga mucho, porque hablamos, porque masticamos, porque gesticulamos mucho y se va cargando. Entonces, si no lo descargamos, todo eso tira así para abajo. Entonces, es importante ir descargándolo. Duele, pero no es un dolor de decir ay, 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 es un dolor que descarga, es un dolor, un dulce dolor que se le llama. Yo al menos lo veo así. Vale, vamos lateralmente. Así. Chicas, cuando os acordéis, por favor, tapa la pantalla y me ayudáis con eso. Vale, así. Vamos al otro lado. Vale, y vamos a marcar la clavícula, los huesos de la clavícula, porque en esta zona tenemos muchos ganglios y como es donde nace el platisma, pues hacemos 2 en 1. Descargamos el músculo, el platisma, que es el que sube por el cuello, y además drenamos, porque estimulamos esos ganglios. Me voy a mover esto un poco, así, para que se me vea mejor. Vale, vamos al otro lado. Así. Muy bien, y vamos al cuello. Vale, el cuello para abajo, siempre para abajo. Y no tocamos ni la tráquea ni la columna. Así. Pensad que el cuello es el embudo del rostro. Vale, vamos al otro lado. Muy bien. El drenaje es una cosa que le deberíais de incluir en vuestra rutina facial diaria y al final no necesitáis una hora de drenaje. Con que hagáis 5 o 6 minutos por la mañana, 8 o 9 por la noche, más que suficiente. Si lo hacéis, os vais a notar mucho cambio en el rostro, pero mucho. Vale, vamos al óvalo. Y no hace falta que sea con la guasha, ¿eh? Lo podéis hacer con las manos, con la guasha, con el rolón, con una cuchara. Vale. Y vamos al otro lado. Vale, y como hemos trabajado el óvalo facial, ahora con la guasha, con esta parte de aquí, vamos a drenar el óvalo. Así y bajamos. Así y bajamos. Bajamos. Lo vamos a drenar bien, que hemos estimulado el punto.
Vale, vamos al otro lado. Muy bien. Una última pasada. Y vamos a la zona baja del rostro. Labio inferior. Vamos al otro lado. Vale, vamos al labio superior. Al otro lado. Vale, vamos a estimular ahora unos puntos, el 20 intestino grueso, que está situado al lado de las aletas de la nariz, y estos puntos lo que hacen es movilizar el drenaje del rostro, pero además trabajan mucho la zona media del rostro, por lo tanto nos va a ayudar a descargar los pómulos, bolsas, ojera, párpado, esas cositas, ¿vale? Entonces vamos a coger aire, soltamos y realizamos 5 círculos ascendentes. 1, 2, 3, 4, 5. Mantenemos y soltamos. Otra vez cogemos aire, soltamos. 1, 2, 3, 4, 5. Mantenemos y soltamos. Y otra vez cogemos aire, soltamos. 1, 2, 3, 4, 5. Mantenemos, arrastramos por los surcos y arrastramos lateralmente. Y arrastramos. Muy bien. Esto nos va a ayudar también al surco nasolabial, ¿eh? Vale, arrastramos hacia sien y bajamos, porque estamos con las mejillas. Un día una chica en un live decía, yo cuando llego a mi casa me cambio, me lavo la cara, cojo el aceite, la guashe, mientras que veo la tele me voy drenando. Esa es muy buena opción también. Vale, vamos al otro lado. Vale, y vamos a la zona de la ojera, que esto lo vamos a hacer suave, ¿eh? Esta zona suave, ¿eh? Arrastramos hacia sien. Drenar esta zona nos va a ayudar mucho a bajar la bolsa que se coloca en esta parte del párpado, bueno, en el párpado inferior, y también a suavizar las ojeras.
Vale, párpado superior. Mañana vamos a hacer un live trabajando el párpado. Así. Para abrir un poco más la mirada. Vale, y en el último bajamos, bajamos y bajamos. María, ¿es bueno drenar todos los días? María, eso es buenísimo. La mejor rutina que puedes hacer es drenar por la mañana y por la noche. El drenaje es un tipo de masaje que no que sea bueno, es que es súper recomendable drenarse cada día. 5 o 6 minutos por la mañana, 8 o 9 por la noche. Sin ejercer presión porque el drenaje no es un tipo de masaje que necesite fuerza. Suave. Además, si lo incluyes en tu rutina, verás cómo lo vas a notar un montón en el rostro. Vale, así. Y en el último bajamos, bajamos y bajamos. Vale, y vamos a la frente. Así. Y así. Vale, bajamos. Bajamos. Y bajamos. Vamos al otro lado. Bajamos. Bajamos. Y bajamos. Muy bien. Y como no, vamos a finalizar con las manos. Suave. La frente. Párpado. Vale, párpado inferior. Bajamos, vale. Zona media del rostro. Y bajamos. Labios. Labio inferior. Papada. Muy bien. Y arrastramos hacia adelante, arrastramos, arrastramos. Muy bien, y ya estaríamos. ¿Qué tal, chicas? ¿Qué tal?